Elle. Elle, c'était le genre de fille trop belle. Le visage toujours jovial, on aurait dit Charlotte Panda. Elle avait ce truc en plus que beaucoup d'autres filles rêvaient avoir, ce charisme léger dans les moindres souliers. Elle savait surtout allier intelligence et beauté. Elle s'appelait Abeng. Son plus grand rêve, c'était d'aller en Beng. Quitter les rues de billets massifs pour aller à Paris. Elle se disait toujours, ma place c'est là-bas, où les CV s'impriment et les rêves s'expriment. Elle était ambitieuse, mais surtout audacieuse. Et même lorsqu'elle devenait anxieuse, elle savait être rêveuse. Elle était le genre de fille qui pensait à demain. Elle savait avancer sans qu'on ne lui tienne la main. Abeng griffonnait ses projets dans de vieux carnets. Coincée entre ses rêves et ses secrets, elle voulait voyager. Paris dans la tête, bien massée dans le cœur. Un beau jour, sa vie a changé. Valise bien faite, plein d'espoir et d'illusions précieuses. Abeng a mis les voiles, déterminée, courageuse, son bien en main, enfin les pieds en France, le cœur resté au pays. Là-bas, je serai libre, là-bas tout ira mieux. Fini la coupure d'eau et les taxis capricieux. Elle rêvait de buildings, de Champs-Élysées lumineux. Elle ne voyait plus ses rues, ses vœux, ses gens silencieux. À l'aéroport, ses yeux brillants d'ivresse pensait déjà aux selfies, aux robes en finesse. Adieu la galère, les soirées sans électricité. Ashuka et Neo, bonjour richesse, métro et sécurité. Mais dans le fond de sa poche, un petit sachet d'arachide, comme un bout de billum qu'elle gardait encore sous ses rides. Elle partait conquérante mais pas sans cicatrice, car chaque rêve de Mbeng portait un peu de sacrifice. Mais pause! Paris n'était pas si rose. Sous les néons brillants, la vie devenait silencieuse. Le métro avait le rythme, mais pas de Big Tootsie. Dans les éclats de rire, rien ne lui rappelait de Ben Sikin. Là-bas, à 18h, personne ne criait « Psst, ma chérie ». Et même dans les rues, personne ne pouvait les beignets haricots bouillis. Au coq dans sa tête, mais dans sa bouche, un manque amer. Les saveurs du camère lui faisaient l'effet d'une prière. Abeng. La Nepo brillait, ne brillait plus sous les lampadaires parisiens glacés. Elle repensait aux palabres du soir, aux récits autour du feu, aux jours de fête où l'on riait sans être riche mais heureux, à ce voisin-là qui chantait le makossa fièrement, à ces désordres vibrants, bruyants mais profondément charmants. Elle qui voulait tomber chat noir, repensait encore aux justiciers de Nkwaba. L'exil ne l'avait pas brisée, l'avait révélée. Loin de chez elle, elle avait appris à s'aimer. Elle qui avait déjà effacé les chansons du pays, a rechargé Mani Bella dans ses playlists. De loco à ténor, ses écouteurs vibraient local. Dans sa chambre parisienne, l'Afrique sonnait royale. Les filtres snap pour se blanchir. Aka, c'était du passé. Elle, fière de sa peau, ne voulait plus se masquer. Fini les regards qui cherchaient à plaire. Elle portait sa mélanine, fière comme une lumière. Elle marchait dans les rues de Paris comme la reine du Fundi. Elle troquait ses robes Zara trop serrées pour des cabas aux couleurs bien affirmées. Abeng voulait fuir la poussière pour découvrir la neige. Mais c'est dans cette neige qu'elle a compris l'orage. Le vrai luxe, ce n'était pas les vitrines ni les toits dorés. C'était le camp français mélangé et la vie animée. Et maintenant, debout, plus fière qu'autrefois, quand elle parle, c'est l'Afrique qui prend la voix. Et on entend une promesse douce et sans bruit. L'exil m'a volé le bruit, mais m'a rendu l'écho que je suis.